Mtrume amba ngamdjuo kayi hontsi ndiho rendao, she marandzi. Erimba, amba imarandzi. Ya Rasulallah, ye ndziya nda inu ripvirao hwenda Madina. Mtrume amba mdjuo. Hukauha Maka, amba mdjuo. Mtrume hakaushiya Maka. Mtrume hangala wo mdji wa Maka. Ye masihu, hangala Maka. Mtrume hamba wallahi. Ye matsozi ngashindao mtrume ngadzubao. Matsozi ngashindao mtrume. Matsozi ngadzubao djao. Mtrume hangala wo mdji wa Maka. Mtrume hamba wallahi. أنت أحب البلاد إلي. Amba wo mdji wa Maka ngamuhambiyo, we ndo mdji niwandzao. Kapvatsi mdji ndjo uwandza hama Maka o mahala nazaliwa. أنت أحب البلاد إلي. Hamba we ndo mdji ye roho hangu yandzao. Ndo mahala mtrume yazaliwa. Yalelesheha utotoni hahe. Yadjuha yalelesheha. Mtrume hangala wo mdji haroha matsozi. Hamba لولا أن أهلك أخرجوني ما خرجت. Hamba eka tsi ndapvo nadungwa, ntsona solution indrwadji. Eka tsi ndapvo wandru wa Maka wanidunga, wanitowa na mdji, wandzo waniuwe nife, wandzo wanangamize, ntsina shuwa, sha ndjadjo roha. Sha be shwa tsideziwa, ndjadjo roha Maka. Be shwa tsirendwa nayi, ndjadjo roha Maka. Uka ndo mdji nazalwa. Lazima nandzo mdji nazalwa. Lazima nandzo pvahanu nazaliwa. Eka tsi ndapvo nadungwa nandzo niulwaya, ntsona shuwa, ntsona solution indrwadji, ndjadjo roha. Mtrume matsozi yandiso mshinda, matsozi yandiso mshinda. Ngala sentiment bo mze. Ngaliya sentiment hama ndiyo. Wallahi al-azim. Ngaliya sentiment. Wallahi, imagine station mtrume namna ye makalima yayamba wo yayo. Uwone uka mtrume atabihe roho swafi. Mtrume atabihe roho swafi. Wo yadungwa ohao, yatsona shuwa. Sha kapvatsi shuwa, lazima rohe. Yatapiliye roho. Basi wallahi al-azim. Wallahi al-azim. Iyo nde namna riliyo owendji. Bo fundi, pveza utimize kiswa, ngamdjo timiza. Sha mwandzo nitowe ushahida pvasa harimwa eri darasa. Iyo nde namna owendji riliyo. Ne Komori yahatru. Ya Juzra al-Qamar. Ebo Komori. E namna mtrume yarongozo mdji wa Maka, nde namna pvatsu ruhwambiyao ye ntsi ya Komori. Eka tsi ndapvo radungwa no wenyi, wandzo wari werife. Ye maesha yalo madziro. Wandru watsonda mbe ndru wahala. Wa unono utsiyo. Karidjadjo kari hantsi ye Komori. Sha zinda zila zahundra mtrume, kapvatsi shuwa. Zinu nda zila zahundra mtrume, kapvatsi shuwa. Be shwa zutabishe roho, pas de choix. Ya Juzra al-Qamar, Komori yahatru razaliwa ndjema. Eka tsi ndapvo owenyi yentsi, madhwamana wahe ntsi, watso urisikiniya, wandzo wariuwe rife, reka wariuwe ha bunduki, reka wariuwe ha zononde, reka wariuwe ha tabu ya maesha, reka wariuwe ha nyiwade ritsihundra unono, reka wariuwe ha tabu ya mwenje, reka wariuwe ha tabu ya uhundra pvahanu rilale. Eka tsi ndizo, wallahi, karidjadjo kari hantsi ye ntsi yahatru. Sha ndapvo ritsona shuwa. Yo ushahidi riutowe hosoni mwahe Rabbal Alamin. Yo ushahidi riutowe hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Harimwa eri darasa. Le kume la mwiso laho mwezi wa Dhul-Hijja. Wallahi. Kapvatsi yadjo handza yafe ho barini. Wafa ho barini ya hwandza wende Maore. Kapvatsi yadjo handza yadjangamize. Owadingode yo wandru kawa wadjiuwa wafu. Wandru watsona akili. Wandru watsona akili. Kapvatsi mndru yadjo ona ka ngondo ya hafe nde yadjiro barini. Mndru ngutsona ko wananya wapviri djana, awono ka ngupviro. Harate yeye hafu. Ngapvatsi ngupvirasa, warate watsanu wafu. Yapvo mndru kadjawono ka pvala ngapvo mauti. Nde situation. Nde hali iliyo Komori. Ye situation yi obligé wandru kwatsudjo uyenshi. Ye situation ngiyo ndziro. Eka tsi ndiyo kapvatsi yadjo ka harantsi Komori. Kapvatsi. Kapvatsi yadjo uza shiunga shahahe. Kapvatsi yadjo huza ardhwi yahahe. Yafanye msafara. Yende yatabihe Libye. Yende yatabihe Maroc. Yende yatabihe Sénégal. Yende yatabihe Égypte. Yende yatabihe ho baharini. Kapvatsi yadjo handza yende yatabihe yarengwa. Yarengwa otage yake Grèce yatrilwa harimwa hata yake mdjufumo. Apvo mashababi wakandza wende Farantsa wadjuha mo harimwa ze prison ya Grèce. Ba mi nani wadjuwao. Mi nani wadjuwao ze famiyi zahao, wanashe wahao. Wakandza wende Farantsa. Watabiha wapvira hata waswili Grèce, warengwa watrilwa prison Grèce. Wadjuha mo walatsa ze kaseti. Apvo ni wadjuwa watapvasa wamenyeha warende hadjufumo. Wawo mashababi wendza akili. Ngamdjuwo yaka usoma Égypte. Shababi, yatsutimizi 35 ans. Kadjatimizi, astaghfirullah, kadjatimizi 40 ans. Kadjatimizi 40 ans. Nganidjuwo shababi yatsutimizi 40 ans. Ngena ndrongo za 35 ans uwaswili 38 ans. 35 à 38 ans. Hauka mimi mhuraha naye. Mimi mhuraha naye. Na mi ngamina 37 ans, tsizalwa 82. Ndapvo nazalwa. Basi adjuha mo. Haka usoma Égypte. Tsika usoma mi naye. Mimi tsimkaza 1 an au 2 ans. Apvo ngena 35 ans djau à 36 ans. Raka usoma Égypte mi naye. Tsika Égypte, tsika usoma iho maha ya maha, tsika usoma Azhar Sharif. Tsika ulala mahala mbo Masakinu Dubat na Hayul Ashir. Motro yaka usoma Qur'an. Motro yaka usoma Qur'an, madhwamana wa Komori ngwadjo himiswa pvo bangweni mwa kiyama hosoni mwahe Rabbal Alamin. Re madhwamana wapvira, re ze sirikali zapvira, re sirikali ziliyo, ro wadjo hudje ka kwadjafanya wasikiniyo wanantsi. Ngwadjo himisiwa pvo bangweni kiyama ne le djuwa wakonte wa wazizi wa mdzima ha mdzima, une minute par minute. Basi motro uwo hawono situation ketsufa, i Komori situation nge ndziro. Ibidi ya waswili hondro, waswili yo ho manga. Na usoma Qur'an motro uwo, Allahu Akbar, Allahu Akbar al-Jalil. Sauti ndjema ya usoma Qur'an. Motro jeune ya usoma Qur'an, Qur'an, Qur'an. Na usoma na sauti. Basi hapvira hata waswili Grèce, ili ya waswili Farantsa, ihondro waswiliyo. Hazingarwa pve ho prison. Halala ho prison 1 an, 2 ans hata yakili trawa. Hadjuha mo. Hadjuha mo. Imagine mbabahe. Imagine mdzadzahe. Imagine wanashe wahe walo Paris, walinda we mwana mma hawo Paris. Wambilwa ke mwana mma hanyu asa djuha mo, yatsutimizi 40 ans. Yapvo ntsovumbwe mdzima woni mdjuwa usha pvo ngapvo wendji. Ngamina mwanamshe tsena ulo Chambéry tsena. Yanambiye za hondra mwana mmahe yadjuha mo, yamenyehe yakili Grèce. Mwanamshe tsena nambiye mwana mmahe yamenyehe yakili Grèce. Ngapvo na wendji, na wendji, na wendji. Basi ngarambiya we Komori, ardhwi riyandzao. Ukana izo mtrume yakauha yambiya wo mdji wa Maka. Izo ndizo pvatsu ritsungwambiye ntsi yahatru. والله أنت أحب البلاد إلينا. Ntsi yahatru wende ntsi riyandzao razaliwa ne makoko hatru wazalwa. ولولا أن أهلك أخرجونا ما خرجنا. Eka tsi ndapvo wa madhwamana wahe ntsi waritowa wandzo wariuwe rife. Reka wariuwe warangamize warifunge watsoriuwa rife. Reka waripvule wandru warifume waritrezo nonde rife. Reka ritsoufa ha ndzaya, reka rife ha mabwade, reka rife ha tabu ya myeshi. Karidjo kariroha rihantsi ye ardhwi yahatru. Sha zinu ndizo wizo mtrume hakauha hangale Maka hasikitiha, hamba kapvatsi shwa. Kapvatsi shwa. Wallahi. Wanazidjana mfukare wa ho mdjini. Harimwe mbude. Eka ndjadiwaza bese pvala maweni ya mbude, eka ndjadiwaza mdjoneshelezeza. Wakenda wazame ho baharini, wakandza waswili Europa. Wa mdji mdzima na fami ndzima. Kwadjadjwandza wende wazame ho baharini. Kwadjadjohandza wende wazame ho baharini. Ila nde maesha ne situation. Owazama harimwe bahari ya Komori. Wangamia, wakandza wende Maore, ila tsi upvendza hawo. Ila ndapvo wadungwa harimwa entsi ne ze tabu ne mashaka. Ila nde ze souffrance. Watukufu, ntswandza nirépété, ntswandza niredjeze le kalima uka ça fait mal au cœur. Ntswandza niredjeze, kapvatsi yadjo andza trawo harimwa entsi yahe. Sha nde situation wiyo. Eka mtrume waye, uviriliwa ni Mngu ne malaika, hambe makalima yawo, ngodjuwo seisiwa ulemevu. Eka mtrume waye kadjadjuwa yakantsi Maka, haono ka keri ya rohe, situation ngiyo grave, ngodjo seisi. Hayizo Komori, ardhwi nyi tukufu risamihi. Utsambe karitsuhwandza. Ridjwandza ribaki harimwa entsi ritowe mawaidha. Ridjwandza ribaki harimwa entsi ritowe mihadhara. Ridjwandza ribaki harimwa entsi rangaliye ze famiyi zahatru. Ridjwandza ribaki harimwa entsi rangaliye wananyashe wahatru. Ridjwandza ribaki harimwa entsi risaidiye. Sha kapvatsi shuwa. Ye shuwa kapvatsi. Inu uvukisha roho. Inu uvukisha rienshi. Mndru ndrembe ndru yale. Mndru yalale mba pvahanu. Mndru yatsife. Mndru atsife. Hauwade. Mndru undre mba pvahanu eka nge mwade yapvehwa ho lapitali. Mndru atsenda laziwa El Maarouf. Mndru atsenda laziwa El Maarouf harimwa sindano ya tsulazimu. Emduwaze mwananyasi Abdul Aziz. Ho Badjanani. Yaka Nepal yaremwa ye sindano ya paralysé mndru yarendeha handicapé. Yo sindano yaremwa. Eharende. Emdiwaze mwananyasi Ahmed Shaban, ho Mbuweni, yasoma Egypte, ulo pvo msihiri dju wa Mbuweni, uswalizo msihiri wa Mbuweni usomeso. Emumdiwaza enda yasoma Egypte, shababi yasoma ye dini ya Mnyezi Mungu yadja yasomese Komori. Yazingarwa ni palu she hitswa ni buhuo, ilo la buhuo la mndru tsoni kwamba Doliprane. Yenda ho lapitali ya El Maarouf, yende yatsahe mbadala opvo yahoza ushe hitswa, yemdiwaze sindano yaremwa yafe matso hata leo. Eharende. Ehauwando. Emana remwa sindano ya ndrabo za barindi. Emana remwa sindano ya ndrabo ho lapitali El Maarouf za bari. Eharende. Ehauwando. Emana remwa sindano ya tsubidi yaremwa mndru yalo na buhuo. Ehaka uremwa sindano puissance. Haremwe sindano. Mwananyasi Ahmed Shaban, udjihundro harimwa omsihiri wa Mbuweni. Kahwendo msihiri dju wa Mbuweni ngodjo mparisa nge yapvo. Shababi yasoma Egypte, yasome dini ya Mngu, yahifadhwi Qur'ani ya Mngu. Nge mfumatso nge yapvo. Ye sirikali wamfanya. Ye wamwangaliya ndawa. Ye El Maarouf wamfanya. Ye madoktori wamfanya. Haremwe sindano waye hazamba. Hata djo remwe sindano hambiye doktori. Uka ngamkozo ngamone matso ngatrawa ontsu wona ndro. Doktori kadjaziya hakontinye. Eharende. Edo bedjo kandza baki yafe mwade. Harambiya waye he hanywa hahe. Hamba wakati handiso remwe sindano ye piqûre, handiso remwe piqûre. Handiso ona ye matso ngazuhao, naye kadjakana problème ya matso, kadjaparo kana problème ya matso. Hambiye doktori uka ntsu wona ndro ye matso handisa problème, doktori hamba tuliya usubiri. Hakontinye nguremwe piqûre, hamba tsabu ye matso handiso trawa, mperde. Ye sindano yo ngamkozo, ye matso handiso trawa, hamba subiri. Subiri hata haseme atimizi. Ye matso yafu. Harende hamfu matso nge yapvo, hamenyelewe maesha yahe. Hamenyelewe uhayati wahe. Hamenyelewe maesha yahe. Hamenyelewe uhayati wahe. Kadjadjo zandza. Mdzadze hahe ngudjo hopvo tasi ye wone mwana hapvo alo mfu matso. Yamwangaliye pvo yambeha Egypte yenda yabaki ho 15 ans. Imagine mndru yapvehe mwana hahe 15 ans Egypte yaka usomo Azharu Sharif. Yaka usomo Azhar Sharif. Yadja somese wo umma. Hotso djaremwa sindano ya ndrabo yafe matso. Yapvo basi harantsiwa. Kapvatsi madhwamana wambe ngombahiza umtsashe solution. Yapvo hawo watsanga wambehe pvahanu wambehe Bushini kedjakiri. Ohawo watsanga. Ohawo watsanga. No wandzani watsanga. Wambeha Bushini nde angale matso kedjakiri. Haredjeyi. Ye doktora mreme sindano ngendaho. Ye madhwamana wa El Maarouf ngondaho. Ye sirikali ngondaho. Ya ahla juzur al-qamar. Watukufu. Mdjuni samisha leze minuit. Nambiye Komori ukaha. Karidjadjo andza rihure ntsibu Komori. Sha kapvatsi shwa. Ndizo mtrume yahambiye omdji wa Maka. Ndizo mtrume hambiye omdji wa Maka kapvatsi shwa. Yo nde namna rambiya we ntsi yahatru ya Komori. Uka kapvatsi shwa. Erifanye. Holala rike wadiremwa sindano zindrwadji. Na wandru walo wahamili wazaya watsungwa mbilwa wafu. Omwenje urengwa, hainu siku. Watsungwa zisha hainu siku. Ngotsoambilwa mwanamshe haka uzaya basi, hafu. Wambilwa mwanamshe mwipvembe naka na madjimo wana wa roho mbani tsidji triple bidi wazaye, wamba kwatsushinda wamzalisa. Wambilwa afanyilwa césarienne, wamba kwana ushinda mfanyile césarienne. Wamrantsi henda fo bari na kandze nde Maore. Eya mndru ngufanyo, kapvatsi ishuwa. Yapvo ndo tsola lafe. Mndru mbe ndru yale katsuhundra, mndru adjuwa katsina mbe ndru ya hula, engulwendi. Oke madhwamana ngwalawo ndrongo, walalawo ndrongo na majumba na logement. Madhwamana ngwaona logement. Endo harimwa ze nyumba za kule wende waone. Otufu mdjoni samihi ba iyo situation grave, mtrume pvo yangalo mdji wahe yasikitiha. Pvatsu sisi rangaliyo mdji watru yentsi yatru risikitihe. Mnyezi Mungu ake shahidi uka karidjadjo handza sha kapvatsi shuwa. Karidjadjo handza sha kapvatsi shuwa. Mana rilo Farantsa, rilo Maore, rilo La Réunion, rilo Dubai, kapvatsi adjo handza ende harumwa na ya Arabie Saoudite. Kapvatsi. Kapvatsi mkomori adjo handza ende harumwa na ya Arabie Saoudite. Kapvatsi adjo handza ende harumwa na ya Arabie Saoudite. Au ya harumwa na yi Dubai. Au ya harumwa na yi Paris, au ya harumwa na yi Marseille, au ya harumwa na yi Kuwait, kapvatsi. Kapvatsi adjo handza harumwa na yi, kapvatsi. Yadjo handza ende yado rongozwa na yi. Yedjusa makarito na udjusa makarito. Kapvatsi. Sha kapvatsi shuwa. Unu ndo uhayati. Unu ndo uhayati. Mndru ngutsodjuwa undru kapvatsi mbe ndru ya hula. Angala mdzadze wahe kapvatsi mbe ndru ya hula. Angala mwanamshe wahe kapvatsi mbe ndru ya hula. Mndru angalo dahoni kapvatsi mba hindru. Mndru ngudjuhomo ile kaseti ngetrawawa. Ye akili ngetrawawa. Ye mndru ngufanyo. Ye mndru ngulwendi. Ye mdzadze ngulwendi. Mwanamshe mndru ngulwendi. Mndru nge mwade ngondo daho. Situation. Ya Allah. أنت الإله الكريم. أنت الإله الكريم. أنت الرب العزيز الغفار. Watukufu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ba ze minutes tsibakisha na 2 minutes, ndjo wahini mwambiyeni zadjiri. Ndjo wahini mwambiyeni zadjiri, ba tsibakisha na 2 minutes. Ne kiswa ngiyo ende, na pvo lazima rido yamba hamba pvya taridje ritimizi, karina ushinda ritimizi usiku dzima. Karina ushinda ritimizi usiku dzima. Ridjo renga 2 minutes releze mbapvi, riziye, hata maudu ridje rendelee tsena o mahala ridjo uziya. Hauka ye kiswa yahe hijra, karina ushinda ritimizi, ngetsingo endelea hamba pvata, ze ntsu zinu ritimizi, hotimize hijra, ngaritsingo ndjio mwaha wa nyumeni wa kiislamu, Mnyezi Mungu yaripvanguwe zembi, yaritowe ze lagini ne zembi, rindjie mwaha wa kheri na baraka nafi. Na pvo mahala ridjo uziya, ndapvo ridjo urenga maudu ze 2 minutes. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume alayhi swalatu wa salam. Wayangaliya wo mdji wa Maka yasikitiha. Yamba kadjadjo djibiwa yarentsi wo mdji wahe yazalwa sha ndapvo situation ilo ndziro. Dje namna pvatsu razamba pvanu kasontsi piya esha ritowa. Kapvatsi adjo handza djuhe. Yendza he Maroc. Yendza he Tunisie, yendza he Libye, yendza he, kapvatsi adjo handza enda fo baharini sha nde maesha. Wandru walo Farantsa kapvatsi adjo handza djuhe yarentsi sha nde maesha. Neze tabu, kapvatsi solution. Izo ndizo ramba hoka Mtrume haziwono hazamba swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hasikitiha roha matsozi. Mnyezi Mungu mndru mwendza rehma. Mnyezi Mungu mndru mwendza irumbi. Mnyezi Mungu mndru wa rehma. Mnyezi Mungu mndru wa irumbi. Mnyezi Mungu adzubise aya direct. Mnyezi Mungu adzubise aya direct. Direct. Mnyezi Mungu asikiniye mtrume wahe. C'est pas facile la situation. Yaani, ntsudjuwa e usante e namna mtrume, eka nyinyi ngamsante wo mndru ngudjo ntsina djema, eka mwelewa, ye sentiment wiyo. Yaani, sisi naritso djimete place yaho. Uone ka hudungwa wo hanyu, ngwandzo ulwa yo hanyu. Yaani, ngotso dungwa, ngotso yengwa bure wo hanyu. Ndo kwatsungo huyenga wa, yaani, ngoshangayo, ngwandzo wasaidiye. Ntsudjuwa kanga mwana we sa, Mnyezi Mungu asikini mtrume, akadzubisa aya direct. Aya ngarusha, ntsudjuwa kanga mwana we situation. Yaani, nyinyi, wo hanyu, mdjini hanyu, ngwandzo mdji wa haho, ngwandzo entsi ya haho, ngwandzo, ngotowa fikira ndjema, ngwandzo wasaidiye, watso hudunga ha shari. Wahudungu ha, ngotsuwandza wahuwe ufe, wahukaze ndrabo, wahumenye, wahusidjini, wahurende tsi hindru, yaani ntsudjuwa ka ngono, wenda hata hudungwa, ngotrawo hanyu. Ntsudjuwa ka ngamwona we namna iroho ye, ça fait mal au cœur. Yaani mngu namna udjifikiri etsi rende. Wondru wanu tsi warende. Ipvanu wanidungu ha ushari za bari. Ipvanu wandru kwatsuandza nione za bari, na mi ngamina roho ndjema nawa. Ntsudjuwa mwanadamu eka wono he sentiment, mtrume haroha matsozi. Mwenyezi Mungu adzubise aya. Hambe ndrini? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Mwenyezi Mungu hambiya mtrume uka, إن الذي فرض عليك القرآن. Eya umba ye Kur'ani, ya hupveshe ye Kur'ani yo. Astaghfirullah, ye Kur'ani kayidja umbwa, eya upveshe ye Kur'ani yo. Hauka Mwenyezi Mungu haumbwa zindru, she Kur'ani kayidja umbwa. Hauka ye Kur'ani yo mirongo ya Mwenyezi Mungu. القرآن غير مخلوق. Ye Kur'ani kayidja umbwa, hauka yo nde mirongo ya Mwenyezi Mungu. إن الذي فرض عليك القرآن. Eya upveshe ye Kur'ani yo bo mtrume Muhammad. Hawono ye roho yaho namna wasikitiya. Hawono namna watabiha pvo wadungwa wo hanyu tsona shwa. لرادك إلى معاد. Ngudjo uredjeza wo hanyu na sheo na utukufu. Rawandza rakwadjandza. Ngodjo uredjeyi, ngodjo kashefu Maka. Ngodjo endesa ye Maka iyo. Bon courage ya Rasulallah. Utsikane hadja ba ngodjo redjeyi yo hanyu na utukufu na sheo na baraka. Owahuona nayi ngwadjo huona ndro. Owahudharau ngwadjo hutukuza. Owahuona tsi hindru ngwadjo huona uke hindru. Owandzo wahuwe leo maudu ngwadjo husaluye. Owamba we tsi hindru maudu ngwadjo amba we hindru. Owamba we kuna valeur maudu ngwadjo amba we na valeur. Owahudunga wamba we tsi hindru wandzo wahuwe, wao ndo wadjo hulahiki wahurenge ha sheo. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Makini usubiriye. Subra udja na kheri. Imani na subra udja na kheri. Ngodjo redjeyi. Iyo nde mana ikao owababa hatru, no wadzadze hatru, no wabayi wahatru, owababa hatru, no wadzadze hatru. Eka mndru ngupashiyo, wadjwambiya mndru yarenge la craie, au yarenge charbon, mndru yandzihe pvo bandani, harumwa upvando, au mndru yandzihe hondani, ye aya iyo. Ila shirk, ila tsi shirk. Ye shirk ngapvo dalili, uka yo shirk mndru yarenga aya yandzihe pvanu. Baada tome sirini wotswandzi aya za Kur'ani harumwa za nyipvando, ye problème ndri. Ngapvo wadjo dja mafundi yo mtrume kadjafanya. Sha mtrume herewe aya. Yesi mitrume, kukabjerwa aya. Mtrume herewe aya hatru, hamakinishiwe ro. Siso wadzadze hatru kwadjafanya shirki iyo. Ngwatarajiwe za hundra mtrume ziri hundre pvatru. Yo tsi shirk. Yo tsi shirk. Wadzadze hatru ne makoko hatru no wabaya hatru wakauzifanya. Wakautarajiye baraka iyo. Wakaunika wana ye sharibo. Wenika wana la craie. Wambiye mwana uka andzihe aya yo harumwa upvando wonge wendza hore poro. Renge aya yo wandzihe. Raka hambilwa andzihe. Za barindi, ngwatarajiwe za hundra mtrume zi wahundra. Uka ngwendo manga. Enda le manga she manga itsihule. Enda be namna mtrume yambiwe aya inu ka ngudjo redjeyi yo hawo na sheo, ngodjo redjeyi pvanu na sheo pva. Wakautarajiye za hundra mtrume zihundro wana. Wakautsahe za hundra mtrume zihundro wana. Ntsudjuwe ya parora ze habari zo dahoni ngudjo tapari mweshe emu ya parona ndrongo mandizo. Ya parona ze habari zo dahoni kandru wakauzifanya. Sha pvaha wandru wadje ni mndru kutsamba so. Ni mndru ngena diplôme. Ni mndru kutsamba ende ulo ne diplôme nko, ula ngena docteur. Ayo mtrume kadjandziha aya. Yerewe aya hadjwandziha ndapvi pvitse, na mtrume kadjandziha. Mtrume kadjusoma zandziha. Mtrume kadjandziha aya harumwa upvando. Ye mtrume hadjwandziha ndapvi, na mtrume kadjwandziha, ye kadjusoma zandziha, ye kadjandziha. النبي الأمي, ye kadjusoma zandziha. Hadjukandze na pvesho aya. Wadzadze hatru wakautsahe baraka he aya. Wadzadze hatru wambilwa kaye Kur'ani ilo dalao. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ilo dalao, na rehma. Wakautsaha wahundre rehma. Wakautsaha wahundre shifa. Wakautsaha wahundre za kheri. Wakautarajiye za kheri. Eya pvodje. Wakautarajiye za kheri. Wakautarajia za baraka. Wandru wakabili mdru andze aya. Ukaenda manga ngodjo iredje. Enda le manga. Apvaha basi. Ndo katsugo pashe basi. Kapvatsi hata ulo na haja. Ukaye aya ila. Ndo zambela we na kitabu koko. Kitabu koko dai. Ye kitabu koko dai. Nde aya ya Qur'an. Yo kitabu koko pvo mlo andze aya ya Qur'an. Mnyezi Mungu unike baraka iyo ka إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Mungu yahuredjezo hanyu ha salama. Yadjele wende wale manga she manga itsihule. Yadjeliye utsende manga hwende hupote ya hudungu bange na vinyo sha uredjei. Yaudjeliye wende watume wangalile daho lila. Yaudjeliye utume uredjei ha sheo na utukufu. Uredjei ha baraka hanyu na heri. Enda asome sho msomo wo bale udje uhundre manufaa. Apvaha ndi mdru adjirende mwendza akili na mstaarabu. Eka ndru ngwarohao mdru nguremo bali katsuandza hata aya mwambiya andze aya ndrawe ba yo ntsushinda makitabu koko. Kitabu koko. Ye dini yaho Usilamu iyo kitabu koko. Kitabu koko mbali, Usilamu mbali, Usilamu yende dini yahatru. Qur'an ya Mnyezi Mungu, iyo kitabu koko Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, esheleze minute bo wakati usa uhisa, tsibakisha na 1 minute. Tsibakisha na 1 minute, mdjo nisamihi bo wakati ngondo wahise. Mnyezi Mungu adzubisiza mtrume aya, إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Eza dunga pvanu ndri, narendele 1 minute randzi. Mtrume sallama wakati ula adzubisizwe aya hatulia. Hakausengamia, hasa hanikiwa, hatuliziwa. Enda ba ngodjo redjei, hakausengamia, hapva uso Madina, wandiso henda. Hapva uso Madina, handiso henda, hadunga na Abubakar Siddiq. Hadunga na Abubakar Siddiq ngwendao. Wala wasa waroha ngwendao, ngwendao. Raha ridjendeleya. Ya Allah. Ngasina twamaya yo haho dju. Uka ngaridjo uredjeyo harimwa entsi yahatru harimwa sheo na utukufu. Ngasina twamaya yo haho dju. Owadzadze wanu. Owababa wanu. Ushababi unu. Watsambaliyo harimwa edunia, watsahe maesha, wahundre mbe ndru wale na mariziki na unono. Ngasina twamaya uka ngodjo buwe mariziki yahaho, upvehe unono, owatsesheya wandru wawone wandru weka ndro. Owariwona kasitsi hindru ngwadjo riwona rikaye ndro. Owariwona ukasi karina valeur ngwadjo riwona rika valeur. Owaritsesheya ze nyumba zo muhatru ka ze nyumba zahatru za nkatsa za toli ngwadjo riwona reka na nyumba ndjema. Owaritsesheya uka karitsina wandru ngwadjo riwona reka na wandru. Owaritsesheya wawone uka emalaho yahatru katsina wandru ngwadjo wona yeka na wandru. Owaridharau emalaho yahatru uka emalaho yahatru katsina wandru wohimilia, katsina wandru woyawaha, katsina wandru wolekeza, katsina wandru wangalia ze nyumba ne ze fami. Basi Mnyezi Mungu ngarihuaminiyo, enamna wambiya mtrume uka ngodjo mredjeza Madina ha sheo na utukufu, na djahi na djaha riamini ukana kazina uhushinda. Wandru usisi rilo harimwa edarasa yinu. Eka ngoriredjezo harimwa ze ntsi zahatru ngarihuomba ukana ngodjo riheza daraja, urinike utukufu, urinike sheo, na mali, na baraka, na sheo, na djahi, na djaha. Owaritsesheya ngwadjo riwona ndro. Owariwona tsi hindru ngwadjo uriwona rike hindru. Owadharau emalaho yahatru ne ze fami ngwadjo wone malaho yao yake hindru. Ngwadjo yawona yadjusiwa ha baraka. Ngwadjo wone malaho yao yadjusiwa. No wana, no wadjuhu, no wadjuhu, no wadjuhu ne zilengwe. Ngwadjo udjuse malaho yao. Ngwadjo udjuse malaho yao hauka sontsi piya. Karidjadjo andza rirohe sha zinu tabu na mayesha na tabu. Allahu Rabbul Alamin. Ho utukufu wahe aya iyo. Ribuliye mariziki, uribuliye za kheri, ho utukufu wahe aya iyo, ho utukufu wahe aya iyo, ribuliye mariziki, uribuliye za kheri, ribuliye mariziki, uribuliye za kheri, ne milango ya kheri, ya Rabbal Alamin. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. يا من له الملك والملكوت، يا من له الملك والملكوت، يا من له العزة والجبروت، يا من له الآلاء والنعم، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. فرج همومنا ونفس كروبنا، اقض حوائجنا، واستر عيوبنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، يا ذا الجلال والإكرام. Owambe malaho yahatru yanu kana uhundra wandru waume. Mnyezi Mungu ngudjo yapveha wandru waume wa sitara. Ye malaho yaho wadzadze wanu wadungao ye darasa yinu. Ye malaho yaho wanashe wadungao ye darasa yinu. Ye malaho yaho wanaume wadungao ye darasa yinu. Ye malaho yaho, owayadharau wamba kana udja wandru waume. Ngo ngodjo yapveha wandru waume heze rehema zahaho, wandru waume wa sheo na sitara, ngodjo yapveha mariziki ya baraka, ngodjo yapveha ya wahwa yake kurwabwe za kurwabwe, ngodjo yapveha mali ya halali ya baraka, ngodjo yadjusa, ngodjo yaheza dju, ngodjo yatukuze malaho yaho. إن الله على كل شيء قدير. إن الله بالإجابة جدير. إن الله بالإجابة جدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. Watukufu wa kheri, mdjo unisamihi wakati usa uhisa. Ele nambe zadjiri une minute. Mdjo unisamihi une minute nambe zadjiri bo wakati uhisa. Sho mahala ridjoka uziya pvanu apvaha rangu. Mtrume halahiki hafaliki ngwendo Madina. Mtrume habale ngamia ngwendo. Haono ndrongo za bizarre. Abubakr Sidiki harambiyo ne ngamia. Hadje côté droite. Mtrume katsuelewa situation. Eza djiri ndi. E udjo ndo. Bakr Sidiki harohe côté droite. Habaliye ngamia hapviro usoni. Hadje côté gauche. Ama Abubakr Sidiki nguwano. Mtrume katsuelewa. Ewa nguwano nando. Nami ntsuwone mndru. Amdjoka wotsi malaika, uka mtrume hadjo wone malaika. Amdjoka wotsi mazetwana, uka mtrume hadjo wone mazetwana. Abubakr Sidiki kadjadjo djuwa wone mazetwana, mtrume atsi wawone. Abubakr Sidiki kadjadjo djuwa wone na mtrume atsi wawone. Jamais. Uko ngapvo usiku, mtrume alayhi salam hakantsi, wadja mndru andiso nde Abubakr Sidiki. Hasimlihidza Abubakr Sidiki. Wena ndrabo, mtrume ngutsotseha. Ngapvo usiku mtrume hakantsi na Abubakr Sidiki maswahaba. Wadja mndru asimlihidza Abubakr Sidiki. Wena ndrabo, mtrume asitseha tu. We mwidzi, Abubakr Sidiki, énervé, mtrume ngutsotseha. We mdjuwayi, mtrume ngutsotseha. We mnafiki, mtrume ngutsotseha. Abubakr Sidiki hamba, epvanu mtrume nguntsesheyo, bese ngunama mi mndru fenya, bese mi tsi shujaa. E bwana ula hipvele ngutsode Abubakr, hade Abubakr haina swifa mbi, mtrume ngutsotseha, mtrume hakantsi ngutsotseha. Abubakr Sidiki haono kashikiri ndipve, niudzize, ba bese mana mtrume atsehao, asiniona fenya, bese asiniona mi mndru faible, mi mndru ntsina nvuu, bese ntsina subuti. Abubakr Sidiki hadjuwa hamba, wende mwendza ndrabo. Wende mwidzi wewe, wende djau, handiso mdeya. Wende mwidzi, wende mwendza ndrabo, we djau, we djau, handiso mdeya. Mtrume hanerveha.